Fundasaun Cristal hamutuk ho Arautos do Evangelho iha domingu ne'e realiza misa Asaun Grasa iha Kapelinha Cristal. Fundasaun Cristal hamutuk ho Arautos do Evangelho realiza misa Asaun Grasa ba loron São João Paulo II, fó bensaun ba Apostoladu Oratóriu Imaculada Coração de Maria, iha loron 22 fulan Fevereiru tinan 2002, no mós loron peregrinasaun Virjen Maria Fatobesi ba territóriu Timor laran tomak iha loron 22 fulan Fevereiru tinan 1988, no loron festa São Calixto Caravaggio iha loron 25 fulan Fevereiru ne'e. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, liuhusi diskursu iha Salaun Cristal Balide domingu ne'e, agradese ba amu kapelian Manuel Pinto, maske domingu, maibé ho laran luak mai selebra misa ne'e, hanesan figura Dom Bosco ne'ebé la husik nia oan sira. Prezidente Ezekutivu dehan iha tempu globál ida-ne'e dala barak ema fó tempu liu ba mundu nia hakarak. Maibé Arautos do Evangelho mai hamutuk ho kreda lokál bele hala'o misaun lori orasaun ba família hotu. Nune'e mós Koordenadór Jerál Arautos do Evangelho, Tomé de Deus, dehan hanesan koordenadór ne'ebé hetan konfiansa husi fundasaun hodi hala'o responsabilidade peregrinasaun Oratóriu Imaculada de Maria ho tinan ida-ne'e ba tinan rua. Nia dehan iha mundu tomak ema hotu komemora, maibé tanba ohin loron domingu, tanba ne'e tuir kalendáriu liturjia la festa boot. Maibé hanoin de'it kona-ba data ida-ne'e, no iha Timor foin selebra ba dala rua. Nune'e mós Padre Manuel Pinto liuhusi diskursu dehan iha selebrasaun loron importante ne'e la'ós ema boot de'it, maibé iha mós bebé sira ne'ebé mak prezensa iha selebrasaun misa ne'e. Padre husu ba Arautos do Evangelho hamutuk ho fundasaun nafatin kontinua halo orasaun, tama sai uma, hodi haklaken Maromak nia liafuan, maibé nafatin koopera ho dioseze nia programa. Emerenciana Pinto, STL News.